La plaine, octobre. Après la moisson faite et tous les blés rentrés, quand depuis plus d'un mois les champs sont labourés, qu'il gèlera demain et qu'une fois encore, l'automne du plus haut des coteaux qu'elle dort, se retourne en fuyant le front dans un brouillard. Oh, que la plaine est triste autour du boulevard. C'est au premier coup d'œil une morne étendue, sans couleur, çà et là quelques maisons perdues, murs frêles, pignons blancs en tuiles recouverts, une haie alentour en buisson jadis vert, point de fumée au toit ni de lueur dans l'âtre, de grands tas au rebord des carrières de plâtre, des moulins qui n'ont rien à moudre ou ne pouvant qu'à peine remuer leurs quatre ailes du vent. Et loin, sur les coteaux, au-dessus des villages, de longs bois couronnés de leur dernier feuillage, car tandis que de l'arbre en la plaine isolée, le beau feuillage au vent s'en est d'abord allé. Les bois sur les coteaux, comme l'homme en famille, résistent plus longtemps, un pâle rayon brille sur ce front de verdure à demi desséché, quand pour d'autres déjà le soleil est couché. Mais dans la plaine déjà, quoi? Des jachères pierreuses et de maigres sillons en veine malheureuse que la brèche, à défaut de charrue à creuser, et sur des ceps flétries, des échalas brisés, de la cendre par place, un reste de fumée, et le sol tout noirci de paille consumée, parfois un pâtre enfant à la main son pain bis, dans le chaume des blés, paissant quelques brebis, à ses pieds son chien noir regardant d'un air grave une vieille qui glane au champ de betteraves. Et de loin, l'on entend la charrette crier, sous le fumier infect, le fouet du voiturier. De plus près les grillons sous l'herbe sans rosée, ou l'abeille qui meurt sur la ronce épuisée, ou craquer dans le foin un insecte sans nom, d'ailleurs personne là pour son plaisir. Sinon, des chasseurs, par les champs, regagnant leur demeure sans avoir aperçu gibier depuis 6 heures. Moi pourtant, je traverse encore à pas oisifs, et je m'en vais là-bas m'asseoir où sont les ifs.